ರಶುಗೆ ದೆ ಸರಹದ್ದಿಗ ಮಸೆಕ್ಕತಂ ಹಾಸ ದೆ ಇಮಾರಂ ಹುರೆ ekamaku berum badairoi warugada bodu factory en hen hiyennuane mai taila jahafawa nambodun sifavi hama aadage fahatanekama ehen names eteriya wadigen dawaraka factory ekkan yagin kurevi e factory ge bodukama fulaifawa mimmoru ihsas samun yagima mundiya adi eta stuwalen fedemundiya mi shaviyani midanduga hinga ekamaku muli rajyega huri emme warugada e faha factory mi mai taila mi firiyaku eenaagi anhanunnan ehi teriyomun gos wujudan ya bodu factory e Muhammad Nazim mi kiyadani factory wujudu wegen agoi ada me algondu me wife ingiruga anhenunna ingiruga hena me masake kure fehumuga masake beenun kuramundiyei mi fahafori den asluga mi masakateki kame mikan kurumuge niyatuga kuri kamennu egodakaves ei anhenunna faseha koddinu mattaka ena kura masakata ehivum gotun helpuvi helpuwamun as meha hisaban ayruga migotta mi masaka fulawegen gosfami wan anhanu masekke pasham beenun kuri faha foshi huttas miharu ei hamaikani faha fottakun nimmanu debe adi komme duwahaku me masekke nuko customerunge hidmetta wagota for kodde mes undagu itubaru bodu factory e mi factory ga nukura hama ekkame besnai fehumge masekkatun fashagen t-shirt customize ko beenun kodekun beenun designakun beenun logo e jaha nimmalum mahamaya ರಾಜ್ಯಗೆ ವರಗಿನ ಸ್ಕೂತವ್ಗೆ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ತ ಮಿ ಫ್ಯಾಕ್ಟರಿ ಮಿಹಾರು ವೆಸ್ ತಯಾರು ಕುರೆ ರೆಸ್ಟೋರೆಂಟ್ ತಕ ಬೈನ್ ಹೊಟಾತವ್ಗೆ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ತ ವೆಸ್ ಮಿತನು ತಯಾರು ಕುರೆ ಮಾಲಿಯ ಹೋದತೊಳಗೆ ವರಗಿನ ತಂತನುಗೆ ಯೂನಿಫಾರ್ಮ್ ತ ತಯಾರು ಕುರನಿ ವೆಸ್ ನಾಜಿಮ್ಗೆ ಮೈ ಟೈದಾಯ್ ಅದಿ ಮಿದಂದು ಹಿಮೆನೆ ಶವಿಯನ ತೊಳಗ ವೆಸ್ ಮಿ ಫ್ಯಾಕ್ಟರಿಗೆ ಡಿಮಾಂಡ್ ಬೋಡು ಎ ಇತುಬಾರು ಹೋದಿ ಕಸ್ಟಮರು ಬೇಣುಮ ಕೊಮ್ಮೆ ಕುಲೆಗೆ ಕೊಮ್ಮೆ ಡಿಸೈನ್ಗೆ ಚಿವೆಸ್ ಇತುಬಾರಾಯಕು ವಗುತ ನಿಮ್ಮಾದಿಗೆ ಪೂಮಾ ಟಿ ಶರ್ಟ್ ತಯಾರು ಕೊಲ್ಲಂ beenum vejjeya ama puma t-shirt e salgonu menna ufaddale vene mitanuge ama rasmi ufeddun tammi honnani international femwara algonu me mikan kuramundani nazim de yagin kamaki fehumge dairaga rajyega ettanakun kuravena emme gina masekke eenage factory kuravena kamge yagin kam ei miharu hamaikani t-shirt ufaddatane vesnu beenum komme design ka balis ves tayar kolla munasabatakan ekashige magota beenum design ka hadiyaaka den beenumanama egotaka ves tayyar kolla aslu algondu bali sadam feshi anhenungatu algondu bunani huswagutuga kurahemi masakke ehen bunefa algondu genes dini kafa genes difa enayan hawal kuri bali sadam dinima e bali heki micro fiberun hunna echchaka wima enaga hamaka me gnos gulun elajivi malgon hindan ara hedemi atun hifage me masakke kuraka nuwana egotaka ves ehemvima den bisni atun annula bali sedeni kongotakatto balafa e balis hedumuge setup algondu gaayam kuri nazimma anhanunge factory fulaifawe mimwaraki miskitta decorate kurma hamyebes masekketta kuram peshun mihatana tim miskitegge mihurabgege pahatuga suratul fatihaya kurusiya gurwanuge bayin ehin ayata liyedifi lakudinna plastic mes nazimge factory emasekke kure adi ram barani liyedifa hunnanekan ena fa kuri miskita decorate kurumge mastekken eki level ga nazim mani koddifa milanduwaki kuliwaruge rashe medaya trophy adi jersey komme hara kois ginam beunumbe rashum berum maadurun ekan kurumaki taklif ekamadeki nazim mani eenage factory emasekke bes fashafa beunumwa gota beunun logo e jahalama fo trophy ya medal eena tayyar kollade masekkatu ga nazimge visnumaki emme haradu podagoin ihtiyar kurum emagum ves eenage factory kurani tawrif haggo masekate nazimge factory hakuru ves bandu kure bodati hakuru packet bandu kura nazimge factory beenu kurani etana genna fotiroduge beeruga inna kavaru adi factory ga customer unna dem beenu kura kotala kiwes factory ya genna echi him baakiwa karudasta kun tayyar kura kotaluta maita idaim beenu kurani etanuga tayyar kura kotalu factory istihar kurma ves nazimge oti tafatu isname hakuru packet bandu ko rajyege eki kankoluta ka foru kodeni hagigatuga tan istihar kuran e packet tawge beeruga onnani mai tailage logo ya numberu e packet numberu feni rajyege eki kankoltakon factory ya gula nazim de yagin kamaki enage factory inde hidumataki international femwaruga guarantee goffade hidumatikkan adi algonmen e hidumatuge quality vetti daniti algonmen mihuri algonmen ufadda taketi mihunna customerunna de gota setup hada